lugupeetavad! Ega ei ole tükk aega niisuguse rahvahulga ees esinenud ja viimati tõesti koomikuna. Sellepärast võibolla klassikutest. Ülemaks kui hõbevara, kallimaks kui kullakoormad, tuleb tarkus tunnistada. See on üks niisugune kena asi, mis peaks olema igal ühel meeles. Meil on tohutu kogus poliitilisi jõudusid, mida neil ei ole. Jäägu see praegu sinna, kuhu ta jääb. Kui me võtame nüüd selle viimase sõna, mis siin oli, või eelviimase tarkust, siis tark ei torma. Ja me võiksime üles otsida üldse tohutu koguse rahva tarkust. Vana sõna raamatutest, see pruun maksis vist 2,67 €, uuemaid variante, ma ei tea, kas on peale tulnud või ei ole. Siis on veel eise nii pisikene kogumik, kus ta juba kirub, et suurema jaoks raha ei jätku. Aga seal on palju niisugusi asju, mis peaksid jääma kestma, mida me peaksime teadma, mis peaks olema, noh, meie jaoks peaaegu, et ülim seadus. Kui on midagi, mis on kaua kestnud, minu pärast võtame kas või selle, mis ma alguses ütlesin, ülemaks kui hõbevara. No taevas hoia, see pane kas või Murphy seadusse. Sest seegi võib olla niisugune ütlemine, mille inimene on välja öelnud, võimetus vihas kurat mõtlema oleks pidanud. Mitte tegema, hüppama, ma ei tea, mida kõike veel. Isegi profet Muhamed on tarkuse kohta öelnud. Niisuguse lause, mida tasuks meeles pidada. Tarkust tuleb võtta ka vana kuradi enda suust. Seega siis ei ole midagi niimoodi, et seda me ei saa kasutada, teine partei juba lubas seda. Kui me oleme piisavalt targad, siis me küsime, et aga miks siis Eesti rahvale ei või head teha, kui teine partei lubas, et me topime selle augu täis ja enam sealt ei voola minu pärast sisse vett või välja raha, et sellest on rahvale kasu. Miks ei või? Ei, no teine partei. Nüüd tuleks küsida, õigemini ma tuletaksin meelde jälle ühe vana loo. Ma isegi ei mäleta, kes selle kirjutas, asjaarmastajas kirjutaja. Muidugi ma kardan, et ta ei ole seda lugu täielikult ise välja mõelnud. Põhimõte lühidalt oli, et kuningas kutsus nõunikud või asjatundjad enda juurde ja küsis, mis toimub minu riigis. Need tulid natukse aja pärast tagasi, ütlesid, kaupmehed kauplevad, vargad varastavad, litsid löövad litsi ja kuningas ütles, väga hea, riigi elu käib nagu peab. Ütleme aasta pärast kutsus kuningas jälle, tegelased kohale küsis, mis toimub minu riigis ja siis öeldi, kaupmehed löövad litsi, vargad kauplevad ja litsid teevad, noh, mida seal iganes. Tuleme totsat nüüd kuninga pilgu juurde, see oli õudus täis ja ütles nõunikud kohale, sõjavägi relvisse, minu riik on hukka minemas, varsti hakkavad mässama need, kes ei oska mässata. Ja see võib olla kõige hulle. Kogunetakse igale poole kokku, vehitakse kätega, räägitakse vägevaid sõnu ja mis sellest kasu on? Mitte midagi. Läheb siis papakene pojakesega, kes õla peal istus, kenasti tipa tapa koju.
teeb oma õlle lahti ja ütleb, vaata poeg, aga me täna mässasime, kasvad suureks, mässad samamoodi. Ma küsin, mis selles kasu oli? Mitte midagi. Aga kui ma nüüd küsin, kellel selles kasu oli, siis juba võib tekkida vist mõningaid mõtteid. Minul on tekkinud igasuguseid mõtteid seoses laulupidudega ja öölaulupidude, korduslaulupidudega, tuleme kõik, laulame jälle. Ma olen alati oodanud, et kui öölaulupeod tõesti tegid meie riigi vabaks, äkki nüüd jälle. Ja mitte sittagi. Laula mitu korda tahad, nuta mitu korda tahad, mitte miski ei muutu. Laula sa ühe partei... No 15 euri, noh, aga näed. Nüüd ma küsin uuesti, kellele on need üritused kasulikud. Võib-olla siin hakkab mõni vihje juba tulema. Kue vana? Kes sellest kasu sai? Noh, artistid on makstud, ekraanid on makstud, turvamehed on makstud, turvamees, noh, nii-öelda isamaalisel üritusel. Tegelikult see peaks olema ikka üks paras kurioosu, sest kui isamaalisel üritusel hakkab keegi mängima mölakat, peavad omata maha lööma. Mitte palgaline turvamees, ei no ma ei saanud teda maha lüüa, tead sa nüüd turvamees pidi tulema, turvamees ei tulnud nüüd. Näed lõhkus selle ära, pani auto põlema. Või kuidas me seda asja vaatame? Midagi on siin väga mäda. Miks meil on palju parteisid? Mida need parteid tahavad? Kas need parteid juhinduvad võrdse kohtlemise printsiibist või ei, meie ainult oma valijatele, sina minna ära, sina ei valinud meid. Mõtleme nüüd natuke loogiliselt, kuidas need parteid käituvad. Miks on vaja meil veel rohkem parteisi, veel rohkem imelike lubadusi? Muide, noh, Muhamedi sai siin mainitud, tema peaks olema väga niisuguste imelike iidol, nii et vaata, et ei tohigi mainida. Võtaks siis teise ka ette, Adolf Hitleri. Tema seletas oma Mein Kampfis väga lihtsalt. Ühiskonna, noh, võiks öelda, jah, ühiskonna ülesehitust. Ega see saksa keel ei ole mu lemmik keel ja ega ma teda ei oska ka. Ja tema seletas nii, et ühiskond koosneb 10%-st headest, tublidest, ausatest, isamaalistest inimestest. 10%-st pettidest ja kaabakatest. Ülejäänud 80% vaatavad mokk töllakil peal, ega ta niimoodi päris otse ei öelnud. Ja kui üks nendes 10%, kas kaabakad või siis õiged, on saanud võimule, siis nad alluvad võimule. Lihtsalt alluvad. Mitte, et nad on nüüd orjameelsed, nagu öeldakse eestlaste kohta, ega eestlase kohta ei või ka öelda, et ta päris orjameelne on. Muidu peaks meil olema orjade partei ja kogu rahvas seal, kärtsmürts. Need, kes lihtsalt alluvad võimule, on lollid. Nad ei kasuta oma aju selleks, milleks see aju meil on. Nad ei mõtle käskude üle järele. Neid ei huvitagi asja sisu. Mulle öeldi, niimoodi seda ei tohi teha korras. Kui me viskame pilgu Pühamäe Toompea poole, mida me näeme? Me näeme, et sealt tuleb üks seadus, teine seadus, kolmas seadus, neljas seadus. Kõige hullem on see, et on olemas loomuõigus. No need seadused, mida me kirja ei pane.
ja on positiivne õigus, mille negatiivset mõju me tunneme nii, et on. Meil keelatakse ära see, teine, kolmas, neljas, sa ei tohi üle tee minna, sa pead, ma ei tea, enne kui sisened kiirabisse, pead võtma numbri, siis pead võtma teise numbri. Sa pead seda tegema, sest nii on kõrgemalt poolt määratud. See on üks asi. Ja me oleme sellega rahul. Näe, tuli seadus ei tohi. Hiljuti lugesin ilusat artiklit liiklusmärkides, kus elupõline sõiduõpetaja ütles, et neid pannakse vist kohustusliku tonnaasi järgi, et pange sinna neid märke üks 50 kilo ja sinna pange 200 kilo. Kus juures märke panevad maha need, kes märke maha panna ei tohiks. Liiklusseadusest lähtudes. Küll aga võibolla oma kraavi kaevamise seadusest lähtudes nad peavadki panema. Nii et me jõuame sõna loll juurde. Loll võtab ja täidab seda, mida ülemus ütleb ja usub, et ülemus on tark, õilis, vägev. Issand ise imetleb teda või umbes niimoodi, ta on ülemus. Ma olen näinud kurioosumeid, kus, ma natukene siin rõhutan üle ka, kus eilne küla loll pääses riigikogusse. Ja ei olegi midagi parata, oi, auväärne riigikogulane tuli külla, kõik korrast on ülemus nüüd. Aga eile oli ta küla loll. Küla jäi pärast tema äraminekut kohe lollidest lagedaks. Mida niisuguses olukorras teha? Urmas Paet tegi meie piirileppega niipsat näpsat, läks Seto kuningriigi päevale. Oi, auväärne minister tuli. No ma ei saa aru. Teilt pandi igavane lahmakas maad pihta, piir kinni. Oi! Jumala eest, saate riigikogulasega kokku, siis öelge ausalt kohe, et palun anna mulle veel paar korda jalaga perse. Siis mul on kohe pikka aega uhke tunne. Tähendab küsimus, võtmesõna on loll, mitte ori. Me ju oskame teha. Ja kuskil on mõni kaabakas, kes nii kui ta näeb, et vaat see mees on teinud midagi. Aga sinna saaks teha seaduse, et ta peaks vähemalt maksma selle eest või et ta rohkem ei tohiks teha. Me peame tooma ta ajakirjanduses teie tähelepanu alla. Näitame, kui palju on ta halba teinud, siis teised ei tee nii kuigi. Ta tegi midagi, mis on Eesti rahvale kasulik. Lugesin siin ilusaid näiteid. Kuhugi tahetakse ehitada, ma ei mäleta, see oli 3 miljoni kanaga kanala või midagi taolist. Kiisa lahti, kroonilised protestijad saavad jälle vastu olla, mille vastu ei tea, aga mina olen vastu. Minus kirjutati ka lehes, sellepärast, et seal on ja teised. Paraleelselt sellega, mingisugune, ma ei mäleta, kas Ukraina või Valgevene firma tahtis teha 10 korda suuremat valgakanti. Pole probleemi. Protestijate defitsiit, ei tea, mis neil seal on siis. Või on alkoholikaubandus või, ma ei tea, mis asi. Aga küsimus on selles, et kui meil keegi siin ehitab kanala 3 miljoni kanaga, siis kuhu me need munad paneme? Need munad me müüme ime odavalt välismaale. Mitte meie, vaid tema teha see omanikud. Laenude käendajad, laenajad müüvad välismaale. No taevas hoia, see suurendab meie ekspordi näitajaid. Kurat nende näitajatega, kuhu läheb raha? Raha tuleb alguses firmasse ja siis läheb panka laenuma tagasimaksmiseks. Ja 90% nendest kanadest munevad
selleks, et maksta tagasi laenu. On nii. Ja see on muidugi pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus. Sina maksad munade ees, mida küsitakse, raha läheb nagu Švartsi draakonis, see on kaup, pannakse vankri peale ja tõsi, seal oli jutt lihast ja see vihastas ka kedagi defitsiidi teemadel. Aga nüüd on küsimus, millega ma tahaksin tegelikult ka lõpetada. Kui meil tehakse midagi, siis esimene küsimus, mis meil tuleb esitada, on, kellele see on kasulik. Kas see on kasulik riigile ja rahvale? Või on see niisugune tilguti, mis hoiab käigus rahvusvahelist raharinglust ikka rohkem, rohkem, kiiremini, kiiremini. Vaadake, kui palju meil on hinnad ja ma ei tea, üldse see raha liikumine. Küsimus ei ole isegi hindades ega sissetulekutes. Küsimus on rahamassi liikumises. Vaadake, kui palju see on meie vabaduse, noh nii öelda vabaduse. Seda sõna tähendust ei tea ka keegi, mis enam ega ei saagi teada, selle ajal suurenenud. Miks? Miks on vaja, et järjest rohkem raha liiguks? Kellele see on kasulik? Meile seletatakse, et nii peabki olema, see on blablabla, ma ei tea, mis asi, mulle on püütud seda seletada. Ma ei saa sellest aru, täpselt nii nagu ma ei saa aru. Kust tuleb kasum? Harri Raudvere, paarikümneaastane partner Nõmme raadios, ka ei saa aru, tema kasvatab seane, paema müüb selle maha, saab raha ja riik tahab raha võtta endale ka, sa said kasumit, kuigi sa vahetasid üks ühele ekvivalendi vastu. Nii et, tagasi algusesse, tarkus üle kõige, kasutage mõistust, lahake asjad ära, ärge alluge loomu vastastele korraldustele. Nendega kaasneb laviin, võibolla te praegu ei aimagi, et kui ma teen nii, no aga siis ei juhtu ju mitte midagi. Aga vaatame, mis tuleb edasi, vaadake seda liblika tiivalöögi lugu, see on ju uhke küll. Mõistus meile kõigile ja sellega kõik. Täname nii väike teadeanne, et umbes teie selle taga, siis mida näitan sinna poole, siis umbes seal peaks olema eraldatud selline plats, kus kohas kõik, kes suitsetavad. Palun olge head, suitsetage seal. Miks? Selle pärast, et suitsetel on niisugune komme, et ta suitsetel, siis ta mõtleb, et nüüd on üle mõnus siia sammu. Ehk siis või teine võimalus on see, kus sul on oma väikese tuhatoos kaasas, pane sinna ja pärast viskad mineva, eks? Kas on kokku lepitud? Ja kokku lepid kehtivad. Väga tänan teid. Nii, aga lepa kadus nüüd kuskile või? Ei kadunud. Tegelikult ma tahtsin küsida, rahvast palus mul küsida sinu käest, et ütle mulle, mida konkreetselt teha selle jaoks, et saaks lahata. Kus kohas on need kohad, kus inimene saab üldse infot, sest info on see, ma olen küsinud näiteks inimeste käest, kes on jällegi ladvas, miks te ütlete, et rahvas on rumal, sest rahval pole infot, see kus see info on, minu käes. Jah, see on see kõige keerulisem, aga oleme realistid. Kõik ei peagi kõigest teadma kõike. Aitab sellest, kui te püüate saada ise isiksuseks ja ei hakka sellega oma nina püsti ajama, et mina olen niisugune, et mina tean või minu teada on need asjad teistmoodi. Olge vaid. Selle kohta ka üks pisikene tähendus, mis sõna. Kujutage endale ette vanadekodu.
istub seal laua ümber, ütleme, 10 ätti ja 9 räägib hoolega oma haigustest ja oma tablettidest ja värkidest. Üks on vait. Kes neist oli arst? Vaat nii ongi. Arenege ise. Tehke järeldusi. Teile ei ole vaja anda läbi näritud kraami, sest läbi näritud kraamis on suhtumine. Aga suhtumist ei ole vaja. On vaja kainet mõistmist, kuidas asjad tegelikult on. Isegi kui seda teeb partei, mida te jälestate, kui see on hea, tunnistage seda. Nii võibolla inimpõlve paari jooksul loksuvad asjad paremasse seisu, kui nad on. Ja mul paluti tunnike tagasi öelda, et meil on siin Tiit Madisson.